Toho ika ti te he toʻo pē ke ta milomilo i pē pea ke toʻo pē only one. Mai. Mai. Sai ko ʻetau pale ʻoku tokotaha ʻoku ne maʻu ʻetau lulu he pō ni. Ko e fika 25. Sio ho tikite, ko e hingoa ʻoku ke tikite ko eni, ko Siaosi Vakalahi. Siaosi, ko koe ʻoku ke maʻu ʻetau pale ʻuluaki he pō ni. Pea ʻetau maha, ko e tokotaha eni ʻoku ne maʻu ʻetau lulu. Ke maʻu ke match e tikite pea mo e fika kuo ʻasi ai na ko ha toki kopi pē eni ʻe George. Sai ko e pale ʻuluaki ia ʻoku maʻu ko ʻetau lulu maʻu ʻe Siaosi. Ko e pale eni. Mālō, mālō, mālō ʻe Siaosi. Mālō. Ko Siaosi, ko e tamasiʻi ia mei Lapaha. Mei Paki Mautoi. Ka ʻoku ne meʻa mai he pō ni heni ʻo kau he support e polokalama ko eni. Koeʻuhi ko hono taki, tamasiʻi ko Pui. ʻOku takai fala ia ki he ʻEsa Kuini Sālote. Fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu kau ʻaʻahi ko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou fai. Pea mo e tokoni ki he lulu lahi ko eni naʻe fai, ko e puaka naʻe pē mahalo ke tola 50, maʻu ai meimei tola ia ʻe 1000 e foʻi lulu ia. Kau fakamālō atu kiate kimoutolu.